Nyob zoo nawb, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib txhua txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces Nkauj See thiab Pas Nis thiab Nkauj See niam peb tuaj mus saib niam Ntxawm tshuav tooj los yog Ntxawm nruas na. Mob mob ces tuaj pw hauv hoo mom no tau peb plaub hmo no lawm ces peb cov niam tub tuaj mus saib niam Ntxawm nruas na. Ces qhov no ces peb tuaj txog rau ntawm hoo mom, hoo mom Mooj Kaub Lij hauv Xiav Khuam no lawm na. Ces peb nce lawm xab saum toj saud na. Peb cov niam tub kuj ncig tab laj nws thiab peb yuav tuaj saib nws thiab. Yog ntawd nej ho caum cov phooj ywg sawv daws nej ua siab ntev caum rau peb mus saib nws thiab nws tau peb hnub no nws ho zoo li cas lawm thiab. Tus mob ho puas yuav kaj ntsis no na, nej ho caum peb mus thiab os. Rau oxy nkaus xwb na. Rau oxy nyob saum hoob ICU xwb no ces txhawj kawg li na. Nrog peb mus saib na, ib tsoom saib txhua txhua tus na. Nce tus ntaiv tom nej sov. Peb mus ces peb, nws noj tsis tau dab tsi ces peb kuj tsis tau yuav dab tsi mus li na. Mus ntawm nej pem, sab laug sab pem. Ci hnub kawg li. Nyob saum hoob ICU no ces peb mus lawm sab pem no seb puas pom nyob pem no na. Pom txiv tshuav tooj no. Tseem no yog txiv tshuav tooj na, yog tus txiv ntxawm na. Ces lawv puas pub mus hauv thiab na? Nyaj tseem hnov lus vas, tseem tham tau thiab vas. Ces mus los kawg mus ntsia ntsia xwb na yom. Nyob puag tom hoob tseem rau rawv oxy os puas yog? Rau oxy los. Peb nkag mus saib nws rau hauv hoob na. Qhov twg? Qhov no los? Neb saib no. Tuaj saib koj na ntxawm. Ntxawm nruas yog tus no na. Cas tsam niaj hnub nyias mus maj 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 nyias mus de nyias ces tag tag zog sav. Koj tsam siv. Thaum xub xub mob ho mob li cas no? Ces hnov mob kiag tib ceg ntawm kuv hauv siab no ces nkaus nkaus rab tshais kiv kiag hauv ces nkaus nkaus rab tshais kiv kiag hauv kuv lub siab no ces mob tawm plaws nraum kuv nab qaum no, tawm plaws rau ntawm kuv hauv siab no ces ua tsis tau pa li ces tias ua lawm, tsis sawv los pab kuv, mob ib teg kiag xwb es mob heev tag mus no es kuv yeej yuav tuag li os, nej tsis sawv los pab ces Kuv yeej yuav tuag tiag tiag li os. Ces kuv tus ze ze ntawd ces nws sawv tso los khawm nkaus, sawv los plhws kiag kuv tias, niam, zoo, koj zoo thiab muaj nyuj koj plig. Ces lawv tus twg sawv tsuj tsees los ces txiv npau mam li hu kiag rau txiv tub ces txiv tub nkawd tsa kiag tsheb tuaj ces ces peb cia li tuaj lawm thiab ces kuv tias lawv mob tag mus no yuav cas mus txog tom hoo mom los mob dhau mus. Cia li tuaj lawm xwb ces mob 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 ib lawv hu kiag vam ua neeb es mam li ntaug zog. Hu kiag vam ua neeb es mam li ntaug zog. Yuav tuag tiag tiag li os, kawg npaum nkaus rab chais ntse ntse li kiag hauv kuv siab no. Kuv tias mob mob dhau los yog dab tsi ua cas rau kuv lawm. Thiaj rau mob tag npaum no. Tsib noj mov na, noj mov yog tias wb tseem mus ua neeb tej ntawd no ces wb tseem mus saib neeb ua neeb tom tsev qab ntawd ces nyaj yog koj maj mam kheev no ces maj mam kheev tso. Zoo no ces yeej tsis ntshai. Neeb ne pab hais nyab lawv ua zaub ua mov thiab pab nws tias lawv kom xuas wb cov nyuj cov tsiaj. Noj mov tej rau kom muaj zog ces maj mam kheev no ces nyaj yeej zoo tau los tsev. Tias tshem kiag qhov mob siab heev ntawd ces tsis muaj qhov mob thiab. Nws yog tim mob ntsia ntsees li koj hais ntawd ces qhov nqaij ntawd me ntsis li thiab ntag. Yus tsis pom tau tab sis mas ntshe yeej yuav mob zoo los li ib hnub li tab sis maj mam zoo, noj mov rau thiab kom muaj zog. Ces ua li ntawd Ntxawm Nruas, kav tsij nyob, yuav mus ua neeb puag tom tsev no ces Yij Tooj Khwb los Yij Tooj Khwb tsis mus thiab ces yuav kom kuv pais saib no ces twb tias yog txhob mus no ces nrog neb nyob ib chim tso tab sis mas yuav mus ua neeb no ces peb mus lawm, kav tsij nyob seb muaj li cas no los nyaj tsis ntshai los na. Tab sis koj yus mloog yus tus kheej yog ua pa tsis ceev hauv siab heev, tsis rau los tsis ntshai os. Kev muag mob muag nkeeg tuaj nyob rau hoo mom no mas txom nyem thiab kho siab tag ib sim neej na ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kev tuaj saib tus niam ntxawm no ces tom zos los peb tseem yuav mus ua neeb ua yaig thiab ces muab tsom tsom li no rau nej sawv daws tau saib, thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na. Kam mob kev nkeeg ces yog leej twg tau pom daim video no lawm ces kom kam mob kev nkeeg ces kom sawv daws txhob ntsib mus ntxiv lawm, kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na. Ces peb tuaj saib niam ntxawm li no xwb ces peb yuav rov qab mus tsev os. Muaj neeg nyob hauv, neeg tuaj zov mob ces nyob pawg lug li no xwb.